Khristawui mingli salam khami eina ngasoda TBC Checkon wui mathun sāda yangda khalei viewers saikorali ringkaphā salam chiphunda lei. Na achina khare sāsākha kala TBC Checkon li ngasunngaiakha channel hili follow sāmilu. Kala azingli mida khalei link hili zangda follow sāmilu. Ithumna ning wuklung sāmathākhuida achiwui chānkaphang hi nganārumshitsa. Saikorali sokhami ngasāranu. Hangmatida kakhane kakashunga church wui anniversary li sāruk kakhui samkaphang Varivarali kachangkhat ningshi masotmi. Church wui khamathāya rani zimiksho hili iwui shimkhurlila phaningungmida kachangkhatta church wui yaophoma, church wui kathānabingli iwui ningkashi ringkaphā kachungkha mida lei. Rāzangkahaiya shitkasanga saikorali i kala iwui shimkhurwui ringkaphā salam mida lei. Ishi 1991 li New Lambulane li Kapuinao shimli shim pharā eina tāpamda hili zingkum akha tākapamna. Chili kala mahailāk eina jira, ishāvā laa ningsanglāka ishāvā yaronlaga eina, ishāvāna hāngda yaronlagala shimli mungpamna ji, shim pānhaila chithāda. Chithāhaila Imphal li tākapam eina, chālāk eina hili rāna khamong shomida, hili zingkum akhamang eina choir master kasā samkaphang hi, hili nganuilāk eina ithumla church kāi. Ina yangda kakharnao tarākha maphaningungmana, kha mamalailāk kaji ojā Ningonli mamalailākmana, hilila pastor la sāsāpapamma. Ajakum ashi ara naongalāva, John Bromia wui naongalāva, PhD kupda felicitation program sākhamili ojāli chili samphangkhui, rālāk haira 92, 92 kahaira da hānga, mathingli eina zatda lei, panglāk eina zatda lei, ping panglāk eina zatda lei. Chili ringphālāk eina khararchan kasā samphanga. Da yangda kha ithumla nganuisāpapamda khararnaobingla tarākha mamachutmana. Da hikathā atam samkaphang hi iwui vang kala shimkhurwui vang aman saklāk eina phaninga. Ishāvā eina ishāvā ina ngasopamda lei hili. Ishāvā hi 84 running na, 85 running na, 84 paira. Rarkahaina 2020 li stroke sāluihao, chieina arui ngathor hila thānda vāyang eina sāyang jina. Thāda hili otram ngathor sāhaokida, akhashimangla hili church kākhuishida phaningla ishāvā eina ishāvāli thānda vāida phaningla kha khararnao kazāt leihao, kala zingnot atamla sāhaoda matāpaimada imang eina rāthuikahaina. Ningshi kachangkhatta church li hikathā atam sakkhamataiya kala aja hina Sunday khare, Rising Day anniversary khamayonna da shāda lei. Ningshi kachangkhatta hikathā atam samkaphangwui vang. Kala leikashi yaokahomali aman saklāk kahaiya pulpit hi chikhamida ningshi ringphā kachungkha mida lei. Arui ngathor church wui topic la, church wui motto la ngasāda ithum hi topic hi yangrumsa, kum katei kumli hi matuichinghaoda text wui context li kachungkhala maikhaida matuihaira, ajava thāda seek that which was lost. Text wui context eina mamatuimara, kha Bible katongali yanghaolaga nganāngarumphai sāsa, azarvana mathingrik eina verse khani chi pāshokmihaira. Bible hiya Varivarawui thāda leishikhami manga eina shimānkahaiya mikumoli phākakhuiwui khararchanna. 1952 li, 1952 mangāli, Missio Dei kaji eina, Varivara hiya kachihop Varivara, Varivara hiya khasharāda Varivarana kajiwui phap katā eina mission hi zatsai. 1952 wui thili Willingen, German apam akhali International Missionary Council Conference wui thiliva, Missio Dei, Missio Dei eina pheisin sāda zatkasā chi, Missio Dei eina masāluila Extensio Dei chieina sāthuihaowa. Varivara hiya kachiho, chihokaphā Varivara mang maningla, akhalatta kaphā Varivarana kajili pheisin sālaga hiwui phap katā eina mission chi sāphokhaowa. Genesis chapter 3 li ithumna Bible hi maton maton pākha Varivarana phākharao khararchan kachungkha samphanga. Genesis chapter 3 li Adam eina Eve tātungkahai atam tharan chi Varivarana phārai. Genesis chapter 4 li Cain na akatholi shaothatkahai tharan Varivarana rāngathinga. Exodus li pākha Moses li shira rāda, chihorāda Israelnaobing rāngatangkakhui, rāphākakhui khararchan samphangda lei. Kala Jonah li, Nineveh li, Assyria wui konung, li chihokaphāwui khararchan samphangda lei. Arui asarvana pāshok kahai Luke 19 verse 10, New Testament li kapā tharan, Old Testament li hāngmarān kahai chi ungshok sāda, Varewui naomayarashina okathuili shimānkahaibingli phākhuida huimi khavai rai kaji kapā samphangda lei. Kala chili vāmeida Matthew li, kala Luke li pāluishitdakha, Jesu Khristana tamkasei tharan, Barabbas shimānkahaiya yaonaowui khararchan kapā samphangda lei. Chili teomeikha, chānjam chili pākha, 99 leilala, shimānkahaiya akha chi phāvai, hāngda khalei pava, manglā akha kaji hi, Varewui mikyanli aman kayākha sakkhala kaji hi, hili chānjam hili phaptākhangasakna. Khrista makazanga mi kachiva hi shimānkahaina. Every person without Christ is lost. Khrista makazanga mi kachiva hi shimānkahaina. Aja matailāk eina ithum hi kachikathā church ngasālikhala kaji hi ithum teomeikha machangrumsa. Varivarāwui wuklung, Varivarāwui wuklung hiya Varewui wuklung hiya shimānkahaibingwui vang malung kharing. Shimānkahaiya manglābingwui vang malung kharing mang maningla, shimānrā thāhaowa, paishina kajiwui malung khakatung urgency chi lei. Bible li ithumna suikhangaruinaowui Luke 15 li pākha, avāva china mathuikahai naomayara chiwui vang kayākha malung ringkhala kaji chi, chithang kapā samphanga. Varivarāna shimānkahai yaonaobingwui vang malung kayākha ringkhala kaji chi, chili kachitheina. Kala Luke 19 li pāluishitdakha, Jesu Khristana Jerusalemli ngashanvālaga malung ringnahaida Khristana chapa kaji samphangda lei. Kala matailāk eina ithumna pāching kaji familiar sālāk kahai, hatkhavai mā kachungkha leiya. Kahata mi machungmana. Chieina kahata akhava chili, kahata mi chihokhavai seihā sālu kaji hi Jesu Khristana malung ringlāk eina hāngkahai pākhuida lei. Mā minhailaga, mā hatkhavai mi makhalei chitharan chi, lui akhava china malung kayākha ringda, malung kayākha katungra khala kaji hi teomeikha thāda ithum machukyangsa. Ina khararchan akha phaningung chi, iram lamlāngva kongpheili pamhao, kongpheili lui leihaoda, zingkum kha ishi lui kongpheili lei. Matheili, mā hatnanai kahai atamli, chang hithāda makhuisangser kahai atamli, kong malai thāda ishiwui kongpheili lui khalei chi, thāda chang, mathang mathang, thāda hithāda phatkhui mamānda atang atang eina tātungi jida. Chieina ishāyi hi malung mararmada, malung mararmada yongzanglaga tātung mamānda khalei chi, zangkhuisinglaga zanghatkhuida hānga. Lui khavānaobingna mathāmeida phaptāmeira. Shimānrā thāhaowa, paishina kajiwui malung kakatung, kala malung kharing chi lei. Shimānda khaleiya mathuikahaibingli Varivarāna ithum church li chikathā malung khakatung, chikathā malung kharing chi leingasakngai kajina. Great Commission li, Matthew li, Mark li, Luke li pā, Acts li pāheng tharan, vālu, vāphākhuilu, paokaphā shoklu, vāphākhuilu, rahikmilu, iwui sākhangatha sāngasaklu, chi malung tumlāk eina, malung linglāk eina, kala khakatung leilāk eina, Jesu Khristana chili shitkasangabingli kasoda lei. Kharinga church na kaji hi mission eina thei chi. Aja ishi church, Checkon Baptist Church, Tangkhul Baptist Church Checkon, kachikathā church ngasāda leikhala? Mei hi, mei leida lei kaji, mei won kathei thāda church lei kaji hi mission eina thei chi. Eina kachikathā church ngasālikhala kaji hi ithum machuksa. Mission ot mangā vālāk eina sāda leira. Kha mataimeida mangā vāmeida, mi kaphā kaji hili, mi kaphā chieina mission ot chāda ina chi mashunhaoga. Mi kaphā kaji kathā sālikhala kaji, mathāmeida sāvākhavai kaji sāluisa. Khipāna phāra, church khiwui vang eina khaleikhala? Great Commission alui hāngkahai thāda Matthew li, Mark li, Luke li, kala Acts li, Otsakli, church li khakasona, Great Commission. Church kaji hi na ina. Varena hokhuikahaiya, Varewui ashangvali zangkahaiya na ili khakasona. David Livingstone na hithāda hāngkahai akha lei, Varivarāva anaomayara akhamang lei. Chieina anaomayara akhamang kaji hi missionary sāda ana chihoya da hānga, David Livingstone, yang. Eina John 20 wui 21 li pākha, "As the Father has sent me, I am sending you," da kapā samphangluishitda leida. Avāva china inali kachiho thāda, ina nali kachihona, nathumli kachihona da Jishu Khristana ithumli hāngda lei. Great Commission, church li, ithumli, nali ili mi phākhavai kasohaida lei. Every man without Christ is a mission field. Shimānda khaleiya, chikha Khrista makazanga, Khristali mazangrang chi katonga hi mission field na jiko. Kala Khristali zangkahai, every man with Christ is a missionary da hāngda lei. Khrista zangkahai, khuisangkahaiya, Vareshi ngasākahai ithum katonga hi missionary na da hāngda lei. Ma ithum katongali pao hāshokkhavai mahomana. Kha ithum katonga sharuk khuiphungra. Ithumna Bible li pākha Khristali khuisangkahaiya mipha katonga hi Varivarana awui manglāwui lemmet misera. Chieina Varivarana mikahaiya manglāwui lemmet chi singlaga kachichāwui sāran chi sāra. Chieina mission kaji tharan, kala mi kaphā kaji tharan chi, mi kaphā kaji hi, mission kaji tharan, mi kaphā kaji tharan, aruihon Football World Cup yang ngareoda lei, angthola Argentina eina khipā chi team khala ngareoda hāngda lei. Football khangareo kathāna. Ha? Football khangareo kathāna. Kachichā part lei kaji. Katongana goal matheimana. Theikapai atamla ngavā jina wo. Kachichāwui, chang position chi ngareolaga, mathālāk ngareolaga goal katheina. Mission kajili ithum katongali paokaphāli mahosālapai, calling maleisālapai kha, lan einala, seihā einala, moral support einala, apong khuikapai, apong kachungkha einala ithum khuipai. Khristali khuisangkahai katonga sharuk khuiphungki kajina. Hi saikorawui otna. Sāchingkahaiya tui kho kha thālala, akashida church li phaningungngasakluishit kajina. Mission wui ot kaji hi, mi kaphā kaji hi, ithum saikora Khristali khuisangkahai katongawui otna. Ithum katonga hi missionary na. Ithum Khristawui lemmet samphangkahai akha sāda, ithum chi singserlaga ithum Vareli otram khangatei mission kaphā chi zangserki kajina. Kharinga, ringda khaleiya Khristawui church na jiakha, awui khakaso hi ithum makaipaimana. Hi sāphalungki kajina. Thāda option khami maning kaji, kha hi command kaji, khakaso kaji te. MacArthur, John MacArthur, lairik akha kapina hithāda hānga. Christian akhana gospel, lairik gospel bing hi, paokaphā hi phaptāser hailaga concluding, yang, closing passage, chi Great Commission hi phap matāthura jiakha katonga point thonga miss sāhaira da hāngda. Varewui maramli, huikhami maramli katonga phaptāhailaga, ithumli kasokhai, church li kasokhai chi, chi matheithura jiakha, chi phap matāthura jiakha katonga miss sāhaira da hāngda lei. Vareshiwui thotchanli yangakha 18 eina 19th century, 20th century eina tangdala zatda lei. Mathālāk eina missionary kajo hi, hili mangā vālāk kahaiya, ithum Protestant bing jaora jang, Protestant bing mangā vālāk eina hili kapā samphanga. 18th century, 19th century, kala 20th century, 20th century li jang, aruila sāpapamda lei. Lam mathālāk eina century li, mission ot mangālāk eina kasā hi, missionary bingna mangāli khanganingna. Kha khamataiva church, shitkasangabing, believer bingna khakatomwui vang eina mangā chi khavāna. Ithum history li pākha, church history li pākha, Adoniram Judson, Burma wui missionary pa, David Livingstone Africa li vāya, Hudson Taylor China li Inland Mission haophokra kajipa, kala William Carey India li unga. Kala ithumwui thotchan lengda, 1896 li William Pettigrew Hunphunli imaram Tangkhulli pheiung kasangda ithum khararchan kapā samphanga, kasā sāchingda lei. Imphalli, Meitei tampakli, zingkum akha kapao hāshoklaga, Varena khamong mashomimana kaji phaptāda Ukhrulli phei karkar kasangda khararchan kasā samphanga. Ma acham chitharan chi Imphallila, ithum Tangkhulli da Angom Borom Singh, Meiteiwui, Imphalli Manipurli first Vareshi kasā jira. Sāi, chieina ina teomeikha yangakha, 1916 li Kaishamtong Baptist Church leihai sāda hānga, Tangkhul, Meiteiwui Imphalli church khare lapai. 1916 li Kaishamtong Baptist Church leisai da hānga. Chieina shimlak tharā shikha, 1920 li, Sir Maharaja Jurachand na shimpam mida Thangmeibandli Vareshiwui shimlak tharā shikha chili pānna kaji kapā samphange. Pettigrew na Tangkhul ramli paokapā hāshok hailaga atam kasāngkha Delhi, 1960 li, rimeikapta Kemingthing, ina hi pākha Sirarakhong nao thai wo, awui khararchan hi Kemingthing. First blind missionary sāda tampakli paokapā tāshokka da hānge. Kayākha convert sākhala, kayākha mavākhala chi chi khararchan tarākha masamphangmana. Chiwui thili R.V. Mashangthei, Tangkhulwui khare first ordained minister tāhaida kasā samphange. Chiwui thili 80s wui thili Reverend Hormi Makhango, Ojā Reverend Hormi mathei sāra khanuithot bingli vajang, then Ojā C.M. Joy. Athumbing hi mangāvālāk eina kasā khararchan chi kapāla samphangpamma. Khare kum ishiwui TBC wui Evangelist magazine li, ana article akha kapili hithāda pākahai. Manipurli, Imphalli, matailāk eina tampakli pao hākashok katharan hi, atam hi 80s, 82 to 2011 arungli Meitei, ichinā Meitei ngarābing hi kachungkha hili Vareshi kasā samphanga da awui khikhala kapā samphange. Chieina teomeikha ithumwui Tangkhul mission li William Pettigrew na ithumli unghāshok kahai chiwui thili kapā tharan chi 40s atamli, kala 50s, 60s li, atam chili, Maringli, Maoli, Pamwuishong, paokapā hākashok eina Vareshi kasā kachungkha samphanga kaji khararchan sā samphange. Missionary bingna mangāli kazanna, church na shitkasangabingna back sākhamina. Hānghai phāva, athum atamli athumna kasāna. Kha ajawui thot hili, manglā phākhavai, church li, nali, ili, Varena kapangkakhuina. Aja ithum Vareshi sāda tampak hili, Hindu na kuikhamarei hili church ringkakā hi Varivarana maram leida ringkā khangasakna. Thāda shokkahai maningmana da iva shitsanga. Kha Varivarawui kharin, Varivaranawui sāngasak ngai akha leida ithum Tangkhulnaobing hili, Hindu wui marak hili, church ringkā khangasak hi maram lei, ithum hi thuklāk eina machukki kaji darkar sai. Shimānda khaleiya manglābing chi phākhuikhavai kachipamna kaji hi shitsanga. Kala hi ithum mamalaiphalungmara. Aja church wui motto la sāda lei, ajawui topic la sāda lei, "Seek that which was lost" kaji hi. Hili phungphāmi kahaiya church haokaphokli pioneers bingna thuklāk eina machuklaga Varewui Manglā Katharana kazatmilaga phākashoka motto na da shitsanga. Ithum mamalaisa, ithum mamalaisa, khararnaobingna saklāk eina kachok-kachāng khānglaga, kashi kazā khānglaga, hashim marimda sākāmi kahaiya church, kala hiwui kharin kaji hi ithum mamalaisa. Motto hi, church wui mission, vision hi mathālāk eina phaptāphalungra. Kala hiwui athishurda ot sāphalungra. Thāda church wui motto na da mahaisa. Kha hiwui vision, mission kaji hi, motto hi, ya, mission, mission kaji hi mathālāk eina phaptālaga hiwui athishurda church na ot sāvāsa. Thot hili, hāngluishitke, thot hili, nali ili kapangkhui kahaina. Mamalaisa. Ithumna pamda khalei apam hi, wuishong yāshong shanvākha, maminser kahai kathāna. Malung katungsa, shimānda khalei manglā chiwui vang, malung ringsa. Khokharum Laali 464 li, ina topic hi ngashunhaida ina chi teokha yang jina. Chieina verse 2 li, hili, hithāda kapā samphango, nathumla vāda khaphā ngachonlu. Nathumla vāda khaphā ngachonlu, manglā kachungkha khanangda lei da kapā samphango. Ina tuiyār hi, khaphā ngachonlu kaji tuiyār hi, ina iwui kaphaning eina pālaga teokha mamayāngainālu jina. Laa chi mathālāka. Khaphā ngachonlu kaji pa hi chang. Phā ngachonki kaji maning kaji. Kha hiva iwui ot kaji. Meitei tuiyār hāngkha shidi nathao ni kaji chang. Hi nana sāphalungki kaji chi. Ngachonki kaji maning kaji. Ithum church kaikha, shimkhur kaikhava, ai ishina mission chili ngachonda lei, ai nguida kahāng maningmana, chakshida kahāng maningmana. Ishiva chili ngachonda lei, ngachonda lei kaji chi, khangachon maningmana. Hiva church na, shitkasangbingna sāphungki kaji, ithumwui thaoda, ithumwui otna. Hi church wui otna. Chieina, azingli, ya? Church na mission, vision hi shimānkahai tharan kathāra khala. Church history li ithumna teomeikha pākha, 5, 6, 7 century hi church wui history li thotchanli mission ngazanmeithui kaja atam ngasāda leida. Khamataiya factor va, church li corruption malai leisai, 5, 6, 7 century li chang, church li corruption malai leisai, kala doctrine wui maramli church wui kathānabing ngaphat ngayet hi malaina leisā kaji. Kala khakathumali, church wui authority khangapai, church hi politics malaina leikasā atam sāhaoda, mission hi neglect sālāk haowa jida. Chieina, thotchan chi kapā tharan 6th century li Mohammedan Muslim bing hi, ya, Muhammad na khi sālaga hili haophoka atamna ngasāda. Chieina Muslim bing hina Middle East li crusade sālaga, malai sālaga, kachunga hi force convert sākhui kachunga khararchan kasā samphangda lei. Atam akhali Turkey, chang aruihon phaolāk kahaiya Turkey, hili Asia Minor, chang Bible li ithumna Asia Minor da kathei, Galatia kathā, Ephesus kathā, chieina Antioch la zangda lei, church kachungkha Bible li aming kaphā kachungkha zangda, Vareshi church sāsā sāko. Egypt li Alexandria, chang, church haklāk eina Vareshi maringlai leikasā apamna. Arui ithumwui atam hili Muslim country ngasāthuiserai da. Khipāwui khayon khala da khayang tharan hi, church na mission neglect sākahai, mi kaphā neglect sākahaina no. Church na mission, vision kharin chi, chang, church wui vision, chang, focus chi shimānkahai tharan chi, mi shimān kajina wo. Manglā kaphā mission maningkasanga church hiya, chang, church wui kharin phap makatā, church hi khiwuivang khalei khala da phap makatā, church na da khuipai. Hi manguimara da shitsanga. Aruihon ithum atam hili Europe wui, Europe ngaleili church kachungkha machohaira kaji shāda lei. Inala teomeikha message hi, ya, ngarān mamānlaga khayang tharan, internet li khayang tharan, German li 600 church shunghaira. France li 2800 church shunghaokida, sākhayanghaokida, demolish haokida leida lei ji. 2800 ko. 2800. Denmark li 200 da kapā samphanga. England, British England. Pettigrew, ithumli pao hākashok, Tangkhulli pao unghākashoka Pettigrew origin chiwui mission eina khaungna. Ya? Arui England hi Christian country da majingluimana. Zingkum kachida 2002 3 wui eina zingkum kachida Vareshiwui mashing hi shuitā mamān kaji. Aja England li leida khalei hi 46% Vareshi sāda lei. Reverse mission haophok kahaina. Ithumwui mili athumna pao kaphā rāhaoshokla Vareshi sāsai. Ara ithumwui mibingna athumli pao kaphā kashok, mi kaphā kaji chi reverse mission haophok kahaina. Church na, church wui alungli, within the church, church wui alungli, kala church kānshokda mi kaphā kaji hi neglect masāpai kajina. Within the church, church wui alungli, kala church wui ayar kānshokda mi kaphā kaji hi, church neglect masāpailākmana. Church kaikhava ayarli mission khuichān ningsanglāklākla ithumwui church alungli mi kaphā kaji hi ning makasanga church la kachungkha leipapamda lei. Christian na sokahai chi, mi kaphā chi masāthurakha, mi shimān kho chi ithum mamalailākasei. Kala church na khi sāpai kaji chi teomeikha yangngarumsei. Method of seeking the lost. Atam akhali Coastal Mission kaji hiwui eina strategy hi hensai. Coastal Mission. Ireiphei jahaz na vāshungkapai apam katongali mission vākasā kaji hi aruiwui Hudson, Adoniram Judson ja, athum chila 18, 19th century atam sārina. Coastal Mission Church na vāshung kapai apam kachivali church leisāra. Mathālāk eina India lila Calcutta li William Carey unglaga Serampore University, Serampore ana ungringkai. Tradition na hāngda Thomas, Jesu Khristawui shutama sākhangatha hi Kerala li ungda hāngai, Goa li Portuguese bing ungdai, ta iruiphei ja, India wui iruiphei kachunga apamlila church leisāsāra. Chieina vākashung, church na vāshungpa atam chili athumwui mission sāvai minsang kapang chieina vāshungpa apam chili mission sāsai. Chiwui thili inland mission da Hudson Taylor khare, China missionary pa chang khare ana inland mission haophokai. Chiwui thili church na vāshunghailaga train eina zatkapai, shongfa eina zatkapai akashung kachivali mission sāda church lei. India li ina yangakha, ina vākahai Secunderabad li train station ngaremchangli church leisāra. Chieina Mumbai li tākha CST li, Victoria Terminus CST li chiwui ngaremchangli church leisāra. Calcutta wui train station ngaremchanglila church leidalei. Hithāda vāshungkapai, athumna vāshungkapai chili mission sāsai. Arui ithumwui 21st century liva, ngatei hāngkahaiya method chang, people group mission da, unreached people group da, tuiyār akha khamatuiya, ashangva akha chili mission kasā. Khamatailāk eina hi Cameron Townsend eina Donald McGavran na haokaphokna da hāngdalei. Hili shadow pastor dala hoi. Ithumna mavālui kaji. Meiteili, chānjam akha sāda Meiteili ithumna vālui kaji. Kha Meiteiwui mi Vareshi kashokda khalei chi train sākhuilaga, tamngasaklaga, chiphing chili shichinlaga, athumwui context li, athumwui ningchuk eina Vareshi paokaphā hashokngasak kaji, mi phāngasak kaji kasā. Ya? Bhutan lila, matailāk eina Chaikhong ishi TBC achakumla October, December li chili mission trip akha vāi, ila chili kala mailāk eina khavā samphangai. Tangkhulnao Chaikhongli Bhutanwui border changli, West Bengal wui thāda town akha lei, Chaikhong da chang. Tangkhulnao missionary kachungkha pamdalei. Athumna direct eina pao mahashokchi. Kha Bhutanese bing kala chili leida khalei mayangnaobing chi athumna atam atamli train sāla athumli shichinlaga khanukli, chang, behind the screen li, behind the scene li nganinglaga athumna train sālaga chihodalei te, chi method kathar akha sāda zatdalei. Ithumwui apam hili, Imphal hili sāpailāk kahaiya, ina machukkakhui akha hithāda share sāngai kaji. The Esther model da chang, Tangkhul Esther, tribal nao yola, tampakli, Meitei mayangli, pāng 40 kasang tribal nao 3000 shikha leidalei ji. Tangkhulnao kachungkha leidalei, Tangkhul yola kachungkhala leidalei. Ina teomeikha yangakha iwui theikakhuili Tangkhulnao hi, Meiteili mayangli phukasang, matailāk eina Meiteili phukasang, leikaili yang, leikai kachida akha khaniva leisāda leite. Hiwui haptawui, hapta yang, hiwui Pangal leikaiwui khanuk changli Pamon leikai khalei chi, chili Tangkhulnao akha kharar haira ani, Pungpanaonei. Meiteili phu jine, agahar maleithura. Vareshi maringlāk eina mathinglāk eina sādalei. Anaongarā katonga Vareshi mathālāk eina sāi. Ana hānga, i naomayara akhamang Vareshi masālāngkho, awui vang seihā sāmilu da hānga. I atam akhali awuili marak marakli yaothui vāchinga, maram akhawui vang eina. Chieina awui khongnai changlila lungharnao akha leidalei. Rarhaira athum chi khararnao sārnei. Vareshi masāmanei da hānga. Kayākha mashungkhala matheikho kha thāda pao kashā chang. Ina pamda khalei, i arui Porompanli pamdalei, TV quarter li, TV tower quarter li chang. Chiwui khanuklila Tangkhul ngalānao, preinuinao khani leidalei. Ajakum Ningon, chingmi Ningonbingwui Jubilee kasāli Komnao akha samphanga chili pamma da chang, ana khararchan sāda ran, chili Tangkhulnao pamda khaleiya. Shanao akha, preinao akha chi, Meiteiwui laitongpa chi sāi jiwo. Chieina ara kaphungnaona chithāda sālaga athum laitongpa tā kasā chi, Kompava aniva hi kahaona kaji. Chieina nala chithāda sākhavai, sālāklu da ali, thāda kashiri jide. Vareshi ningsanglāk eina sādalei, ithum yolabing chang, ithum Tangkhulnaobing yolabing. Vareshi mathālāk eina sālaga, Meitei Vareshi kathāna kachungkha zangdalei te. Chibingwui naongarābing mangā vālāk eina zatdalei, athang ina hāngkahai thāda, John Romeo-wui naongalāva, Meiteili kharenei. Shanao ngachaili theology li PhD khuikahai chang, Old Testament eina khui. Kharenei. Tangkhul yolabingwui naongarābing Vareshi asangvali thanzatda khalei kachungkha zangda lei. Ishipāwui aniva kala Meiteili fui, anaomayara, worship pastor, ashi church wui worship pastor sāda lei, ningyāng ungla kaji. Kachungkha leida lei kho. Kaikhava hāngkahai thāda, kaikhava athumwui dharmali athumna ngavapmeida, ithum Tangkhulnao ngavapmeida zatda lei te. Hibing hi missionary sāpaiser kaji. Marak marakli ishiwui church li kachāng mataklaga khanaowa Saturday hi athum yola kachipta Meiteili fusang kahaiya Tangkhulnaobing worship rāsā sāsā jida lei, aja kachāngwui last Saturday lila aja sākhavai pao hāngrāluida lei. Hibing hi mathālāk eina homkhui kahai tharan chi, church na lan kachungkha tinglaga, chang kachungkha heisanglaga, missionary machobing, macholala, ithum mayolabing ili mathālāk eina atam atamli rao tui chi tamseilaga train sāsi chiakha, missionary ngasāserki kaji. Shimkhurbing chi maron maronda missionary, Vareshi sāda rāli khuisangakha, mathang mathangda manvāserki kaji te. Ana khamataiya mission akhana dala hi shānkhui kajina. Ithumna tamphakli sākapai. Kala church na kathāda katomsi khala kajila, hi ila apong phāngasakngai. Ishi UTBCI nala apong atam atamli sāda lei, MBC nala Ningol Chakkouba atamli ithumwui kaphungwui ningonbingli hokhuilaga paokaphā chi hāshokda lei. Thuikahai zingkum khaniwui mangāli TBCI nala chithāda hokhuida shākhani hangphangā shikha rāzanga Tangkhulwui yolabing chang. Panganli vākhaleila zangda lei, Mayangli khavāla zangda lei, chat kateili khavāla zang, Vare, mavareshi sāla kachungkha zangda, shākhani hangphangā shikha rāzanga. Hibing hili ithumna kathāda katomsi khala, kathāda support sāsi khala, kathāda athumli Vareshi mathāmeida sāngasaklaga ngacheingasaksi khala kaji hi ithum church nala thuklāk eina machukkhami darkar sāi. Achon Bromia church wui member sāsā kho. Chang Ojā Ningonwui naongalāvana, akathuivala Vareshi mathālāk eina shimkhur Vareshi mathālāk eina sāda lei. Chang ithum phaningkhamila darkar sāki jida, hithāda hi hāngsangngaina, church wui member akha sāsāhaoda. Kala ithumna hili Imphalli pamlaga matailāk eina sākapai akhanava reaching out the urban migrant chang. Matailāk eina youth bingli. Ina Jane Manogara na kakapi lairik akha, Christ in City kaji lairik akha ina kapā samphangai. Ithum mathot hi reikasang atam sāhaokida, village li mi hi mapamluimana. Mai, ramlamwui kashok kazang ithum theisāda lei maningmana, katam kashu vang eina, worldwui vang eina, otpamwui vang eina, leilon khavai, ringrak khavai, identity kathar kaphā sāda church, ithumwui village chihohailaga, ram chihohailaga, city hili, town hili, city hili, hili kachunga rongla leite. TBCI li church 180, Tangkhul church 180 wui member zangda lei kho. Ishi Checkon lila kachungkha zangda leire. Thāda long kharā long apamna. Mission hi ithumna maphāvālala, ithum apamli longlā haina wo. Aja ina ta iwui teomeikha iwui calculation hi UTBCI wui member hi 6000 shikha leida leire. Ishi TBCI li 300, 3500 leida lei, rikahai, marikahaila katonga chaklaga, zingkum kachida ithum membership kakhui chang. Ina thāda UTBCI wui katonga, ai churches hi pāyangakha teomeikha thāda 6000 shikha kāda leilapai. Chili church kāda khalei hi thangkathor kahi, mi 3000 makāsāningla yang kachila question kasā khalei wo. 3000 mang maningmana, 6000 membership khuikahai mang maningla, khangatei, hairap pāyangakha 15,000, 16,000 shikhava Imphalli ithum Tangkhulnao pamsāra dei. The rest, 10,000 chi kali zatda lei. Church na neglect sāpailala kajina. Matailāk eina youth, ha? Matailāk eina youth, okathuiwui reikasangli ngahomda, ngalengda zatkhavaida, mathuikahaiya, suikhur nganao thāda kachungkha zatda lei kho. Hi kahāng eina miwui khayā khalan maningmana. Ha? Experience sākahai theikahaila mila kachungkha zangda leire. Ithumwui naongarā mathuikahaiya naongarā kachungkha khanuithot kachungkha zatda lei kho. Phuyorda khaleiya kachungkha leida lei. Atam akhali Tangkhul shanao 200 lāngda shānkhui kajina. Aja UTBCI wui care ministry na lungtumlāk eina Achon Nungchung, Achon Nungchung hili lairida shitsanga. Achon Nungchung lungtumlāk eina malung linglāk eina katunglāk eina sāzatda lei kho. Ithum church na mataimeida katom khavai apong ngasāki kajina. Mavāshungkharar, UTBCI care ministry sādalei, church nala apong kachungkha sādalei. Mavāshungkharar, mavākapeikharar ithum Tangkhulnao khanuithot, ithum hi rāpamda khaleiya, apong kateiteidawui eina rāpamda khalei Tangkhulnao kachungkha leidalei. Aja church na neglect sāakha, kathāra khala kajina. Ithum church na kayākha lungtumda, kayākha malung ringda, kayākha katungda, ithum kaphāli zangni khala kaji chi, iva question sāngasakngai jina. Ramramwui ram kaikha, church kaikha, area kaikha, association kaikhava, Imphal hili ramramwui chaplain evangelist kahaila leipapamda lei. Chi sāpamki kajina thot hili. Ithumwui mi chi ithumna ngakhuiki kajina, ithumna phāki kajina. Chi maningakha, reverse mission hi ithumwui thotchan ngasāki kaji thāda leidalei wo. Ithum malung ringphungra, ithum malung katungphungra, ithumwui church hi, ithumwui church hi, ithumwui church wui ningyāng lan hi, church wui development li, church wui building li mataimeida invest kasā thāda thei. Masāsai kaji maningmana cha, kha china church khaleiwui khamataila kaji hila ithum katongala question sāpai. Bible li pākha, Book of Acts li pākha, early church, church haokaphok atam chitharan chi, athum church building maleimana. Kha thālala, manglā, Book of Acts li pākha chang, manglā kaphā chili lungtumlāk eina zatkho. Church na mi kaphā chili chungmeida focus sāi. Church na church alungli leida khalei yaonaobing chili chungmeida focus sākho. Acts 11 wui 26 li pāyangakha, church wui miphu, mising, thang kachida ngarumsangngai jidalei. Church chi hakkhangai haksangngai jidalei. Aja ithumwui church kachikathā church ngasāda leikhala jina. Atam akhali 2006 li, Gujarat li, Christmas vacation li, mission trip, ya, intern kasā atam samphanga. Surat li. Chili vālaga chi Vareshibing chi challenging sālāk kaji. Building mangavāmana athum church. Church thāda achak achak mangavāmana. Athumwui khokharum chi chang, kongpheili kapam Vare community akha lei wo. Shim khanukli, tambu landalaga, chili phungshaolaga, worship sāi khorum, ringphālāk khorum de. Ringphālāk khorum kaji. Church na mi kaphā, mission, church na sheba sāmisai jiakha, apam atam hi chālāk kahai atamna da khuira. Apam chālāk kahai apamna da khuira. Hāngkahai thāda, Varena aja Checkon, Tangkhul Baptist Church Checkon, TBCI, Lamphel, Camp Village, Kairang, leingasakda khalei hi, thāda shokkahai maningmana, kha hi purpose akha leilaga ithumli, kharin akha leilaga Varena ithum hili khachipamna. Chieina ithumna, mi kaphā, mission, mibingli, ithumwui member bingli sheba sāmisai jiakha, apam atam chālāk kahai atamna da khuira. Ithum malung ringsa, ithum church na phākhuisa, neglect masāhaisa. Khalatta teomeikha ngayoyangsa, self reflection atam chang, khalatta ngayosa. Vareshi sāda i hi generation kakathumana. Ishāwona Vareshi sāsai, chithili ishāvā zanghaira, chili i aja i Vareshi sāda lei. Ishi shimkhurli Vareshi sāda generation kakathumana. Kachunga, ishi Tangkhulli kachunga hi kakathumali zatda lei, khamathi khaphangāli zatda khaleila zangda leira. Ithum Vareshi kasā hili ngashan khamayon thāda, tharma khamayon thāda kazat. Sunday rāhaiakha sari khamathā ngavailaga church kakā kachungkha leida lei kaji hi manguimara da shitsanga. Sunday rāhaiakha Vareshiwui sari ngavaikhuilaga, ya, khamathā sari ngavailaga church kāda khalei kachungkha tharma kazat thāda, ngashan khamayon thāda leida lei kaji hi manguimara da shitsanga. Shimān kahai chili i zangda leida makatheiya mila kachungkha leida leida. Hi kahāng eina nguida maphaningmilu. Ithum kachungkha thāda ngayosa, khalatta. Shimān kahai chili i zangda leida makatheiya mila kachungkha leida lei kho. Vareshi akha sāda, hānglui hānglui jiakha Vareshi akha sāda, ngathor church kāhailaga china matanghaipai kaji. Mission wui vang, na, kala nawui shimkhurna, sharuk kayākha khuida leikhala kaji chi, machukngasakngai. Generation kakathuma kho, i hi, ishāwona, ishāvāna, i zangda lei. Aja mission mikaphā kaji hili, na kala nawui shimkhurna sharuk kayākha khuida leikhala? Challenge sāngai jina. Aja church wui hangmatida khani kakashunga anniversary li, birthday li, Raising Day li challenge sāngasakngaina, rāzangda khaleiya shitkasang kachivali. Na kala nawui shimkhurna mission li kayākha malung katungda, malung ringda kayākha sharuk khuida leikhala kaji chi machukngasakngailāka. Khristana phākhuimida huikhami machap yangkahaiya, chiwui ringkaphā khangayam theikahai ithum hi mangathumhaipaimana. Ili nali Khristana samphang, samkaphang chithāda shimānkahaiya mibing chilila Khrista samphangkapai kaji chi ithumwui otna, kha ithum sharuk khuiserki kajina. Achonthangmi Ungzek, Achonthangmi Ungzekna awui laa akha hithāda kasāla sāserhaira. Thumhaosa mathumrarmana kaji laa chang. Thumhaosa mathumrarmana huikhamiwui chānpao hi, ina teomeikha pākahai. Thumhaosa mathumrar huikhamiwui chānpao hi, i vākashung pam kachivali hāngra ili huikhami hi da ana laa akha sāi. Kasāla zangser leira. Ina teomeikha awui laa chi pākhayang tharan, i morei raopamli shimānhaisai, kha Jishu leikashina rāphākhuimi. Tuizā khareli tāsangda lei, khakhanili, mahāngkharar morei lungli mazatsai. Phākhuida i mirin sāmathākhuimi. Sāmathāda awui nao sāngasak. Thumhaosa mathumrarmana huikhamiwui chānpao hi jida. Ithum Khristali zangkahaiya Manglā Katharana lemmetmikahai ithumbing hi, huikhami machap yangkahaiya chiwui ringkaphā khangayam theikahai ithumbing hi mathumpaimana. Chieina leikashiyabing, kayākhana Manglā kaphāli sharuk khuida leikhala? Ithum mathumhaipaima kho. Ithumli Vare Khristana samkaphang chithāda khangateilila, shimānda khaleibing chilila samphangngasaksa. Ezekielwui 33:6, atamwui 34 paira, 33wui 6 li pāyangakha, sandri pa china raikhai rālāda leida, talu makhongakha, won masāmada, raikhai rāda thihaiakha, thikahai pawui kashongna thisālala, chiwui shongran chi sandri pali mira da saklāk kapihaida leida. Theitheilaga mavao malānakha, paokaphā chi mavao malānakha, mahāshokakha, mi shimānhaiakha, awui morei vang thisālala, chiwui tamthi chi ithumna samphangra da hāngda leida. Chi Varewui tuina kahāng kho, wungnao, khakhaning Wungnao 7 wui 3 wui 9 chilila khararchan akha samphangda lei. Kathāda chak, khikathā khamathā pao hi ithum thumhaira khala, kazing thangrot haiakha, yang phareikha kazābing china, ishanaobingli. Kazing thangrot haiakha hiwui tandi chi ithumli taora chieina, keinungli vālaga vāhānghaosa da zat katang atam tharan zat samkaphang chi, zat khararchan akha kapā samphanga. Mamalaisa, yang, ithum mamalaila, paokaphā hākashokki iwui sharukla zangngai kaji mamalailāksa. Ithumwui apam hili, Vareshi, ithumna evangelist kasāli, evangelism kasāli paokaphā hākashokli effective sāmeikap kaji akhala, chang personal lifestyle evangelism da. Ithum avava hi Jishuwui mahut sāda kharing, effective sāmeikap kaja evangelism na da hānga. Atam akhali ECSSM li zatda leilaga Ojā Paoshimna khararchan akha hānghāng chi, Hongmanwui ngaremli Meiteinao leida khaleibing chi, chibingli Vareshibingna, Vareshi sāhaolu, sāhaolu da paokaphā hāshokki jida. Chieina Vareshibing china, nathumla chāmmang, Meiteinaobing china chang, nathumla chāmmang, ithumla chāmmang, nathumla kapik, ithumla kapik, nathumla li, ithumla li, Vareshi sāhaolu chi khi kahāng khala da hāngi jida. Aja ina yangakha office li kapamna kachungkha da leira. Namang sālapai office li Vareshi chi. Na kathāda okthuili, na kathāda ringseili khala kajila khamataiya akhana. Ina khananglāk akha atam kazangngaira thālala thangmang karā sāhaoda, apam important sālāk haoda hānglāk haoka. Ina khananglāk akha, ishi Tangkhulnao, Ukhrulli ithum mission akhawui vang trust akha form sāsa da, register sāsa da Ukhrulli DC office li vā jida. Chieina register sāki kaji kapikup sārailaga sāki kajipa mipā chi samphang chi 20,000 poi wo. Tangkhulnao kho, amingla Bible amingna, mahāngkahai kahāng ma jo. 20,000 po jida. Chieina ithum ngacheklaga, hiya Varivarāwui ayarwui eina sponsor sā jina wo. Hiya Varivarāwui pheisā, Varivarāwui mission wui vang shichinkhavai khamina. Hiya leinop sāda, bribe sāda mamipaimanei. Chieina masāmara da ithum masāthu ko. Tangkhulnao ko. Kamjongli sāhaosada Kamjongli lupā 100 eina sākhui. Register wui lupā 50, stamp wui lupā 50 da lupā 100 eina sākhui ko. 20,000 po ji ko. Nai malak kaji. Aja ithum Meitei tampakli pamda, office li pamda lei, kayākha chikathā ngasāda leikhala chi chi. Iva thāda hi challenge sāngailak kajinei. Ithum mavareshiwui ngarakli apamlaga athum thāda okthuikahai ithum Vareshi kachungkha makhalei maningma ko. Chang? Ithum Meitei tampakli pamlaga ithumwui mirin hi eina Jesu Khrista kaji chi pākhui ngasaksei. Nawui mirin eina iwui mirin eina pākhui ngasaksa, ringchithei ngasaksa. Khamataiya effective sālāk kahai evangelism akhanei. Kupkasangali hithāda hāngngai, 40s, 60s, 50s atamli, Meitei tampakli, Maringli, Maoli, Pumeili, Pumei shong, pongpa hashokta Vareshi kasā kachungkha samphangai. Atam chitharan missionary bingwui, athumwui mirin chi yangakha, athumwui khararchan chi yangakha, thuklāk eina tamkhuiya, Bible theology tamkhuiya mi mazanglākmanei. Kateoteo tamkhuilaga sākazat mang dei. Atam chitharan Tangkhulwui kharinga economy li yangakha, mirin ningshilāk eina okthuidei, khararnaobingna teomeikha theira, ishāvālongna khararchan kapā tharan chi, ithumwui Naga National Movement, NNC atam malai leisāda, chāmlei kharā atam, iram saikorali pamda leilaga, hangvabingna shim shimli, makei check sārai dei, kayākha leili khala da chang. Chotlāk kahaiya, lan chilila employee tarā maleisāmara. Shiki ana eina, ana ana eina zatkasā atamnei. Lanna tarā maleisāma ko. Kha chithālala malung ringlāk eina, malung katunglāk eina, mi kaphā sāda, mission sāsāda, manglā kachungkha huikhui samphang ko. Aja, aruihon ithumwui, chang, Tangkhul, ithum hi, vāshunglāk eina tamhaira. Doctorate kachungkha zanghaira, Reverend puihaira ko. Chang, lan chilila, shimkhur shimkhur, tai mayālāk eina okthuikahai kachungkha zangda lei. Athumli yangakha, athumna sāda khalei, atamli sāda khalei lāngda ithumna tharāshi mataida sāran kaji atam ngasāda leiwo. Kha ithum Tangkhulwui church wui thotchan yangakha, ngayāngkhangai, ngayāngkahai thāda shānkhuida lei. Nathumla shānkhuida leira. Ngayāngkhangai, ngayāngkahai thāda leida lei ko ithum church wui mission hi. Ithum association ngashanvālu. Ngayāngkhangai, ngayāngkahai thāda leida lei. Nawui khamashungwui vang, khamathāwui vang, Khristana phākhui maning ko. Kha Varivarāwui thāda lumashan khami, awui thāda leishikhami mangā chieina, aja nali ili phākhuilaga, Vareshi ashangva, Varivarāshi kaji chi sākhangasaknei. Hāngluishitke, Checkon hili, Meitei tampak, Hinduwui amarak hili church ringkha khangasakwui kharin chi ithum mamalaisei. Shimānda khaleiya manglāwui vang malung ringsei, malung katungsei. Prohowui wungram reisangkhavai ithum katonga sharuk khuisersei, ithum saikorali Varena somiranu.